Pemirsa, pohon besar yang berada di area Kementerian Luar Negeri tumbang hingga menutup jalan protokol Sisingamangaraja, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Detik-detik pohon besar di jalan Sisingamangaraja, Kebayoran Baru terekam kamera dashcam. Pohon mahoni diameter 3,5 sempat menimpa mobil yang melintas, namun tidak ada korban jiwa. Pohon tumbang juga menutup jalan protokol, jalur busway, serta atap jalur MRT bawah tanah. Selama proses evakuasi, operasional MRT dan Transjakarta dihentikan sementara. Akibat peristiwa ini, kemacetan panjang terjadi dari arah Blok M menuju Bundaran Senayan.